Hwyl pawb, mae heddiw yn ddiwrnod arbennig i fi, ac dwi eisiau canu can i ddiolch i'r Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol am fod yna bob amser ac iechyd fy mywyd i blwyddyn a hanner yn ôl. Rhywle draw dros yr enfys. Rhywle draw dros yr enfys, fri uwch ben. Mae paradwys yn disgwyl, bell, bell tu hwnt i'r nen. Rhywle draw dros yr enfys, prydferth dir. Ac mae lle i bob reiddwyd ddaw yn wir. Rhyw ddydd dawr dyheuad a'n glir, di hun af bell ymhell tu hwnt i'r poen a'r cyr. Bydd gofid yn diflannu'n llwyr, fel canwyll hardd yn bwll o gwyr, mae'n gwyn fydd ma'n draw. Rhywle draw dros yr enfys, hed y gwynt, a dar aif dros yr enfys, rhydd adain ar ei hynt. Os allu thad ar hedfan fri, ti hwnt i'r enfys, pam na allai. Pas capus i bawb, a diolch i'r Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol. Dych chi'n gwbl wych.